Navarro, sectordirecteur señor Dantje, verandermanager señor Daal, demas invitadonan, coleganan, miembronan di prensa, bon tardi y bon bini na celebracion di yegada di e punto di mas halto di warda di polis na Otrabanda. Ku sumo plaser nos ta awe tardi akinan pará pa nos selebrá e echo aki ku pronto nos lo tin un warda di polis kompletamente nobo Luluis Luluis kaminda komunidat por wòrdu sirbí di mesun forma i mas mihó for di otro un ángulo. Mi kier a duna palabra mesora na señor Minister lo dirigí algun palabra na presente. Masha danki señor Zwerver. Na mi kuminsá ku yama tur hende bon tardi, bon bini. Mi sa papia normalmente fen mi kabes tirando un speech pasobra loke ta sali for di bo kurason ta esei ta reflehá eksaktamente ke bo ta pensa na e momento ei. Pero den e kaso aki mas e nesesario pa pone algun palabra riba papel pasobra mi no ke lubida e kompanianan ku a yuda nos, pero lòs for di esei tin algun kos ku sistematikamente mi kier a trese dilanti pa e okashon aki. Mi tin di bisa ku ta ku hopi satisfakshon mi ta para akinan pasobra atrobe nos ta riba e bon kaminda. Esaki ta un di e muestranan mas di loke e gobièrnu aki ta hasiendo tantu pa optimalisá servisio di su instansianan pero tambe pa brinda mas seguridat na e pueblo loke ta trata e Ministerio di Hustisia. Dikon mi ta bisa ku suma satisfakshon i mi ta yama esaki un mas di e logronan? Pasobra hopi bia nos ta hasi kos i e ta pasa bai ta manera ku nada no a sosodé. Ta mas hopi bia den prensa sa bin dilanti tambe ku si gobièrnu no ta hasi nada. Kaminda riba diferente tereno den gobernashon, serka diferente ministerionan, hopi kos ta sosodé i hopi kos ku bo por mustra dede riba dje ku el a sosodé. Ate parai. Pa hopi aña polis na otro banda no tabatin su propio pòst. Despues di mester a sali for di Refort hopi aña pasá, nan a pasa promé pa Molenplein, despues pa Colon i awo nan ta atrobe na Molenplein pero den otro edifisio ku esun anterior. Bieunan lo a bisa ta komo si fuera nan ta manera yu sin mama i sin un dak propio riba nan kabes. Ta p'esei mi ke men ku nos mester balorá nos logronan, pasobra ku trabou duru, hopi esfuerso i determinashon, durante di e par di añanan di gobernashon aki, vários warda di polis nobo a bin aserka i esaki tambe ta e próksimo hoya di edifisio ku pronto bosnan lo por bin gosa di dje i por for di aki nan ta sali duna servisio na e besindario. Akinan, den edifisio aki, polisnan i rishèrshi próksimamente ta disponé di tur e fasilidatnan moderno di ofisina i di teknologia nobo, di manera ku nos por hasi un trabou manera debe ser i den un ambiente ideal. E warda di polis nobo aki ta bai konsistí di dos edifisio, kada unu di dos piso, kubriendo un total di 650 meter kuadrá. Ademas dje edifisio moderno aki ta disponé di tres kamber pa intake, sala pa agente, kamber pa reshèrshi, sala di interogashon, sala pa buurtregisseurs i sala pa ayudo agudo, e asina yamá noodhulp. E kompania di arkitekto Studio 8 a diseñá e edifisio bunita aki mens ku e trabou di konstrukshon ta na enkargo di kompania Dusron. E parti eléktriko elektróniko na enkargo di e kompania Garnet, miéntras ku Tropical Cool Services ta enkargá ku e parti di airco. Kosto total di e konstrukshon aki ta 2 miyon florin. Ta bon pa mi enfatisá. ku eskoho di e lokashon pa konstruí e edifisio aki no tabata unu fásil. Mester a buska konhunto huntu ku Drof, huntu ku Domein, terenonan disponibel den sentro di Otrobanda, loke no tabata fásil. Pareu ku esei, mester a sòru pa krea e balansa nesesario entre warda di polis nobo den sentro di siudat, pero alabes den serkania di bibienda. Konforme planifikashon, e proyekto aki ta keda entregá na luna di aprel otro aña, esta 2015, i polisnan por muda for di Molenplein pa kinan na luna di mei 2015. Un pabien pa nos tur ku e logro aki i ban sigui traha duru pa hiba nos dushi Kòrsou dilanti i laga nos sigui traha duru tambe pa nos pone kuerpo polisial na e nivel ku e komunidat aki meresé. Kuerpo polisial poko poko pero sigur, i esei ta tur hende ta bisa i tur hende ta mira tambe, ta den e direkshon korekto. Ainda nos no yega, nos no ta kla ainda. Tin hopi kos mas ku tin di bini. I ku tin di sòru pa loke polis ta brinda e komunidat aki ta di e manera mas optimal posibel. Nos ta trahando duru awor aki riba otro proyektonan. Paso mi konvenshon ta ku polis mester tin su mes lugá di tira, su mes schietband, polis mester tin su mes gym, polis ta mester tin nan mes. Edifisio di rekreo i asina mi por sigui bisa kiko mas polis mester no solamente pa traha nan trabou di un manera optimal, sòru pa nan tin e material nesesario, sòru pa nan ta disponé di teknologia moderno pa traha, pero mester tene kuenta tambe e ambiente ku e polis ta traha aden. Nos mester sòru pa nan tin un ambiente sosial bon. Nos mester sòru pa nan tin un lugá di rekreo. Nos mester sòru pa nan haña training adekuá kontinuamente i ta p'esei nos mester sòru pa e polisnan ta den training konstant i no por ta asina ku un polis ta bisa mi ku e tin nuebe aña kaba sin ku el a subi un schietband sin tira. E kos ei no por. I ta den direkshon ei nos ta traha i bosnan por ta konvensí ku den añanan binidero bosnan lo mira kambionan drástiko no solamente den operashon di polis, no solamente den e fasilidatnan ku polis ta duna, no solamente den e manera ku polis ta ehersé su trabou, pero den e totalidat di servisio ku KPC ta brindando na e pueblo di Kòrsou. Danki pa boso atenshon i te na un otro okashon ku Dios ke. Pasa un felis wikènt. Minister, awor aki mi kier a invitá tur presente pa nos ban pafó di kurá einan i kaminda e nos ta ban over na e batisamentu di e edifisio, e punto di mas haltu, ku ta esna yamá Spantemir. Ya nos tin hendenan prepará kaba pa subi riba dak.